Ja dann, servus dabei. Dann leg ich mal los. Ich glaab, gscheiter wär's, wann ich umischwimm. Ja, do bin ich mal gspannt, was des für Prüfungen sei wern. Schaue mer mal. Aha, a Magnetmodul. Jetzt frag ich mich bloß, was ma alles damit mache kann. Waffen von die Feinde stehle? Des wär ja geil. Geh weiter, nerv mich net. Echt jetzt? Stell mich jetzt echt zu bleed an. Scheiße, jetzt muss ich's nochmal mache. Ja, hast du vielleicht dran gezweifelt, dass ich net der ausgewählte Held bin, oder was? Dank dir schee. Awwer für was is jetzt des gut? Un gut, dass ich des jetzt aa weiß. Ah, frische Luft. Ja, woher weißt denn du des schun widder, hä? Ja, freilich. Meinst echt jetzt? Also dann doch net wege mir? Aha. Moment emol, des war e wenig anderscht ausgemacht. Ja, du gscheider Rammi, du. Do soll ich jetzt nochmol auffilatschen? Des is ja wohl net dei Ernst, oder? Ja, hab ich gsehn. Ja, wie gwandt is denn des? Ja, des werre mer jetzt dann nachher glei sehn, oder? Is der schun do? Wie hat er dann des schun widder gschafft, hä? Also des is jetzt aa gschert. Also des war jetzt net nett von dir. Aha, okay. Dann bis nachher. Aber erscht hol mer hinten noch die Schatztruhen. Ich möcht bloß wissen, warum er Teleportieren net braucht. Wie macht er das denn sonst, hä? Ich sollt jetzt echt emol Konditionstraining mache. Un 's Rauche aufhören. Na, die Deppen schon wieder. Ah, die hau ich schnell weiter. Des war halt gschafft. Un glei was essen. Erik, sag ich.